Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau survei lanjutan irigasi Sawah Putiah, Jambak Putiah. Bondai. Bondai. Hop. Lantainyo kito pelok tadi. Ko 60 yo. Panjang 47 meter. Allah Akbar. Dari siko ni. Rencana rehab irigasi. Inilah lokasinya. 40, apo 20. Oi, dogi. Tepang lalu tu. 47 lah labiah ndak, Ri, dari tadi? Lah labiah ndak? 47 meter? 47 meter, lai sampai ka siko? Hah? Lai sampai ka siko? Jadi, buang ko lapeng ka sabalah ndak? Aduh, tu aia. Oh. Banda 80 lah. Abih banda urang, dindiang sawah urang ka sabalah yo, pambatang. Lansiran bayo, Ri. Samo dengan kateh hari tu. Material dari lua, dari. Ado mau ambiak tu, kasiak ndak ado tu. Banda 90, kapalo 25. Tapak 20. Leba 90. Nyo awak ndak lo manggaduah sawah, yo, tu kan. Ukuran dalam, ah. 60 tingginyo dia, 80 yo. Iyo. Pas mangali kan lai batu-batu cadas ni siko. Iyo lah, batu, aia banyak, Pak. Tapi kalau untuk masang ndak cukuik untuk manimbun dasar, manaiakkan pondasi. Kalau nyo itu, Pak, kalau lai pasti apo pokoknyo bisa lah dipersiapkan batu isuak, kan. Iyo. Itu model yang di bawah tu banyak tu nyungguak dek gode mah. Ya, waktu lah, batu tadi tarik kamari lah, do isuak, eh. Cuman kan dek ko jan lah, dia ngapo kan, kalau nado pasti tibo tu, nah, apo gitu lah dapek. Iyo, nyo isuak dia pandai di ko bandek pado dusun ini. Ko, nyo di ciek ko proyek kegiatan di sebelum apo ko, Pak? Sebelum perubahan ciek ko tingga lai. Tingga lai. Yo, kalau dapek ko kan urang ado acara rencana ko siko, urang sadang acara tu karajo siko. Jadi, pas urang tibo ko siko nampak, pas ado apo wak giat wak. Giat irigasinyo kan giat biar pertanian tu. Iyo, iyo. Ha. Ndak mau nyo bilo apo, dalam kalau manjadi sawah apo iko langsung ini tu, Ris? Ah, itu belum pasti dah. Iko apo, bia kecek apo dusun ko. Nyo, iyo. Kalau awak manggali iyo tu urang sadang ndak butuh aia model kini nyo. Kalau urang sadang butuh aia tu urang paralu, apo nyo. Kan kok bisa lo ka sawah sakali kan tibo. Ndak, kok dapek sabalun urang mulai jam, mulai musim sawah kan. Ah, iyo. Kalau lai sadang musim ka sawah kan lai awak siko karajo kan, itu sabananyo dah. Jadi gunonyo dana desa ko awak kosong di siko, buek dibangun di siko, awak bisa apo? Iyo. Bausaho lo di siko, nampak dapek lo di siko, saketek banyaknyo kan model tu. Sato awak karajo bukan mintak fee-nyo awak, tapi karajo, ado penghasilan awak kan model tu. Iya, iya. Ha, itu tergantung kesepakatan jo Pak Dusun suak nah. Iko ko bana ado apa, ya? Ah, deh, deh. Dah kau mulai padi lah, kan? Hah? Dah kau mulai padi lah, kan? Yo, patang ko kan dapek apo model itu, dan kalau lai jadi koko kan bamatin aia ko untuak sabagian siko kamari lo kan, ka bawah. Jadi untuak senan jo urang ka sawah kan, ambiak tu. Kalau lai ka dapek dah, apo lai, mundur sabulan batanam dak ka manyakik je dah. Jadi kalau lai untuak sekedar apo jo bisa jo, sok mah, bahu apo caro lah bisuak kan. Iyo. Kok emang lamo, inyo sinan bisa diompang lah iyo mah. Iyo, turun ka siko kan. Sawah siko ka sapo kan, diompang kok takuik kamari apo kan. Iyo. Tadi lopeh di kamari. Sudah ya, Bi, ini lah. Iyo, amak ah. Dih. Nah, Ari. Lah. Lah, sudah. Ya. Wah, ni dah. Kalau lah sahak nak manyakik ke, ado riwayat nak gaduah sawah batang nyo. Yo. Ambiak foto.